Gosa bai bon dia di awe? Sí? Bon bon. Tin a tende bon bon. Ke meni nos tin kos pa gradisí Dios awe nochi tambe, ta bèrdat? E promé kantika ku nos ta bai kanta ta e kantika ku ta papia, e ta bisa, O pa e vlam di un bida kla. E santunan tur a demostrá esaki. E spiritu di Dios, el a biba den Abraham, e ta bisa den e kantika aki. Pablo a someté na esaki. Isaías, el a wòrdu iluminá. David a wòrdu inspirá. Elías a eksperensiá e gloria di Dios. Moisés a mira e gloria di Dios. Jòb a keda fiel. Ta bèrdat? Anto ta p'esei awe nos ta bisa, Señor, meskos ku bo a sié pa nan, nos sabi ku Señor ta sié pa nos tambe. Ki bo ta bisa? Anto nos ta kere fielmente den esaki. E Dios di ayera ta e mesun Dios di awe, anto e mesun Dios di awe lo keda pa semper i pa semper. Kantika 264, O pa e vlam di un bida kla! Nos tur huntu. O pa e vlam di un bida kla ku e santunan a demostrá, ku a hasi alma aspirá na shelu i su gloria. Unda ta e Spiritu, o Dios, ku a biba den Abraham, ku a hasi Pablo someté, ku energia resplandesé? Spiritu di tur siglonan a proclama bo salbacion, Ilumina Isaías, duna David inspiracion. Grandi ta bo gracia, o Señor, Elías a experenci'é, Moises a mira bo gloria, meskos ku Job a keda fiel. Kòrda, Señor, e tempu pasá, Pa renobá bo obranan, nos kurason nos ta alsa, laga bo spiritu baha. Amen. Ku Señor su spiritu por baha segun nos ta keda ku nos bista fihá riba Cristo. Kiko nos ta bisa? Nos siguiente kantika. Roka di eternidat, o sea nos seguridat. Kantika number treshen, 300. Nos tur. Roka di eternidat, sea mi seguridat, laga bo sanger drama fo'i bo banda herida, ser un puro pa piká, su poder fo'i mi kita. E labornan di mi man no por cumpli bo manda, tur e zelo cu mi tin i mi lagrimas sin fin no por kita un pica, abo so mester salba. Ora mi bida caba i victoria mi a haña i mi pas e mundunan pa enfrenta bo tribunal, roca di eternidad, sea mi seguridad. I nos. Nos último kantika pa e parti di servisio kanta. Kantika 617. 617. Nos ta biba, nos ta kana den un tempu di temor. Pero mi ruman, Hesus ta bini pronto. Pronto tur e kosnan aki lo kaba. Tur lo pasa. Anto asina nos lo bay biba kuné pa tur eternidat. Nos tur lo kantando. Nos ta biba, nos ta kana. Den un tempu di temor, den un epoca grandioso i sublime pa biba. Den de nashonnan ta lanta, Gog i Magog na lucha. Ai, kiko ta resonando keho di nos mundu bieu? Cristian lanta i arma bo, drecha bo pa bataya. Bisti e helmo di salbashon I escudo di balor. E pechera di pas tambe, cu e palabra den bo man. Sin temor sali dilanti den e forsa di nos Dios. I e prens di mal spiritu Dañador di e mundu, e ku kontra Hesu-Kristu un bataya a lanta, ta bini ku poder falsu, sabiendo ku e ta pèrdí. Ma e reino lo ser entregá Na e fuerte prens di pas. Cristian bringa e bataya, e victoria ta gana. I e capitan lo bisa, Bon haci fiel sirbidor. Solamente esnan cu ta fiel i cu a lucha te na fin, lo haña e gran promesa di bida pa eternidad. Amen. Un cantica cu hopi promesa. E ta bisa, Esnan ku ta fiel, ku lucha te na fin, lo haña e promesa di bida pa eternidat. Ku Dios por yuda nos, ku nos por ta di e grupo aki, mi rumannan. Dios bendishoná bo. Un bonochi bonochi. Nos ta contento awe nochi? No, mi ntende, mi ntende, mi ntende. Mi parse ku rumannan no ta kontentu. No, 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 no. Wak, nos ta den kas di Dios, nos ta den presensia di Dios, e Spiritu di Dios ta ei huntu ku nos, Señor ta ei huntu ku nos. Nos mester ta kontentu. Nos ta kontentu awe nochi? Ok, awo asina si. Anto nos tambe ta, nos ta kontentu ku bo presensia, nos ta kontentu ku bo a rospondé na bo servisio awe nochi pa honra Dios ku bo presensia. Bo sa algun bia ora vooral sabat, vooral sabat ora mi ta sinta den banki, un ruman ta yega iglesia, e ta kai sinta, anto bo ta mir'é ku e ta gradisí Dios. E ta gradisí Dios p'e echo ku Dios a kuida p'e, protegé riba kaminda ku e por a yega. Anto awe nochi mi ta duna bo dies sekonde pa bo para ketu ketu yama Dios danki ku bo por ta den su presensia awe nochi. Dies sekonde so mi ta na bo. Amen. Gloria a Dios. Bo a bin ku un kurason yen di gratitut awe nochi? Awel, awe nochi bo tin ku habri bo kurason, laga tur loke bo tin bini pa Señor. I awe nochi pa nos por kuminsá ku nos servisio, nos ta kue, no. Ta kantika Duna Danki na Señor. Ta bon pa duna danki na Señor. Amen. Nos ta yama Angelo dilanti ku asina e por guia nos den e kantika aki. Mi ruman, laga nos lanta para, nos ta ban duna danki na Señor. Ba tende paranan kanta mi meinta? Ba tende paranan kanta mi meinta? Mi ta tende bo, ba tende paranan kanta mi meinta? Anto kinan ta na ta duna alabansa to? Anto e bisa, Pakiko anto abo no ta duna alabansa na Señor? Nos ta ban duna alabansa i duna danki na Señor awenochi. Nos tur huntu, Duna danki na Señor, duna danki, duna danki pa su amor. Duna danki na Señor, duna danki, duna danki pa su amor. Di tur mainta e paranan ta kanta e alabansa na Cristo Salbador. I bo amigu, pakiko bon ta kanta e alabansa na Cristo Salba. Demos gracias, demos gracias al Señor, demos gracias, demos gracias por su amor. Demos gracias al Señor, demos gracias, demos gracias por su amor. Por la mañana las aves cantan las alabanzas a Cristo el Salvador. Y tú, mi amigo, ¿por qué no cantas las alabanzas a Cristo el Salvador? Amén. Nos kabesnan baha, nos wowo será. Eterno Dios, nos ta alabá Bo, nos ta gradisí Bo santu nòmber awe nochi. Awe nochi, o Señor, un bia mas nos ta bini den Bo presensia ku un kurason yen di gratitut pa duna danki na Bo. I nos ke yama Bo danki pa Bo amor i Bo grasia ku a guia nos durante e dia djawe i Bo a trese nos awe nochi den Bo kas santu ku asina nos por risibí un porshon mas di Bo amor. Bendishoná awe nochi, o Señor, e kongregashon ku t'ei awe nochi, o Señor. Nos a bini pa buska Bo presensia, permití, o Señor Dios, ku lo Bo revelá Bo mes na nos awe nochi tambe, o Señor. Danki pa tur lokual ku lo Bo bai hasi durante e anochi aki, o Señor, i permití ora ku nos sali for di e kas aki, nos por yama danki na Señor. Ta nos pidimentu i ta nos orashon den dushi nòmber di Kristu Hesus. Awenochi, nos atenshon pa algun anunsio ku nos tin. Nos kier a rekordá bo ku sabat awor ta sabat di bishita. Amen. Si bo no tin un bishita ainda, ainda bo tin tempu, ainda bo tin tur e oportunidat pa wak un bishita, bis'ele, Bini pa huntu nos por alabá Dios. Bini pa huntu nos por honra Dios ku nos bishita, ku nos presensia. Kier mendi, mañan bo tin e oportunidat. Djabièrnè bo tin e oportunidat. Yama un bishita, bis'ele, Ban kas di Señor, ban selebrá e Sabat huntu, pa bo por presensiá kiko ta Sabat. Amèn. I tambe nos ker a rekordá bo ku dia shete di yanüari ta un dia di hermandat. Nos iglesia lo bai ta na Hòfi Fidel, huntu ku e iglesia di Jan Luis i huntu ku e iglesia di, mi no ke bisa Fuik, Salon, Shalom, ok. Huntu nos lo bai alabá Dios den e Hòfi Fidel. Nos tur sa ta na unda ta Hòfi Fidel, tòg no? Si tin un persona ku no sa unda ta Hòfi Fidel, djis manifestá bo man, nos lo koregí bo. Ruman no sa unda ta Hòfi Fidel. Hòfi Fidel ta e ta fásil. Ora bo yega Kural ta bak te bai te patras, yega na e toko Seru Pretu, hermana, ruman sa unda ta toko Seru Pretu, no? Ruman sa? Lora bai pariba. Por un tiki mas, ruman ta haña e òfi na bo man na bo man drechi. Ok? Anto tambe nos kier a rekordá bo ku di binti Esaki si ta nos investment. Investment ta dia di 24, no? Di 24. Nos ta spera bo bini ku un kurason yen di gratitut pa nos por alabá Dios i tur loke bo tin. Bo sa, laga mi duna bo un testimonio. Laga mi duna bo un testimonio pa mi por sera. Dos aña pasá, Papia no tin maduro, hermano. Festival di Sel, no? Mi ta kaba di duna e testimonio aki, mi ta duna hermana e oportunidat di bini pa dilanti, anto hermana ta buta un stimulashon pa e rumannan. Dia dos aña pasá, dos aña pasá mi a tende Ruthsela duna testimonio di investment, anto esaki a kurashá mi, el a animá mi pa mi pa mi tambe kolaborá den e investment. Aña pasá, ki mende dos aña pasá, aña pasá mi a invertí, a bai hopi bon, anto e aña aki mi di ku Señor mi ta bolbe invertí atrobe. Mi ta sòri pa mi tira un florin den un spòrpòt tur dia, tur dia. Rumannan mes por pensa kaba durante un aña ta kuantu. Pero tabata tin dianan si ku, bon, a faya, pero esun ku a faya i mester a hasié dòbel bèk atrobe. Pero mi ta gradisí Dios pa esei. Hermana Jacqueline, bo ta lanta para. Esaki ta nos lider di sèl, un hermana ku. Sí, bo nochi rumannan. Sí, i mi kier a rekordá rumannan ku e gran dia ta be yega, e dia di e festival di sèlnan di Iglesia di Montaña. E ta un selebrashon, e ta un fiesta di iglesia. E no ta un kompetensia, e ta un forma ku sèlnan ta yama Dios danki, gradisí Dios pa tur loke Dios a hasi pa nan durante di e ocho lunanan ku a pasa. Anto gradisiendo Dios pa e plannan ku nan ta bai tin huntu ku Dios den e aña siguiente. Nos ta warda kada sèl, kada ruman yama otro, anima otro, bin pa nos fiesta i selebrá e gran fiesta aki. Nos lo tin 21 persona ku a kaba e lès di fe di Hesus i e kontesta satisfaktorio. Tambe bo mester tei ku bo bishitanan pa bo animá nan. Anto ku si Dios permití ku e poder di Dios, nos ta resando tambe ku nos lo tin un boutismo tambe den e festival ei. Ki nos ta bisa rumannan? Ki nos ta bisa rumannan? Dios ta grandi i Dios lo kompañá nos pa nos por selebrá den gran forma, siguiendo padilanti proklamá e palabra di Dios. Nos ta gradisí ruman Jacqueline. Ruman, n'e momentonan aki nos ta bai den e parti spiritual. Nos ta yama nos promé ansiano dilanti p'e dirigí nos den e parti. Mi ruman den Cristo, felis anochi. Contento di te un bia mas den cas di Dios. Salmonan 118 versiculo 29 ta bisa, Duna gradicimento na Señor, pasobra E ta bon, pasobra Su misericordia ta pa semper. Nos ta resa. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifikado pa semper. Señor, nos ta gradisí bo inmensamente kon bo a trese nos aki un bia mas, Señor. Mi ta bai trese bo palabra. Laga bo Spiritu Santu por ta huntu ku mi. Habri mi kurason i habri e kurason di esnan ku ta skucha, pa asina tur loke mi papia por bini di bo so. Nos ta pidi nòmber Kristu Hesus. Amen. Djabièrnè awor ki tin? Ki Kòrsou ta selebrá djabièrnè awor? Black Friday. Ey, abli? No, djabièrnè, djabièrnè. Djabièrnè ta Black Friday. Awor un dia promé ku Black Friday, ki Merka ta selebrá? Thanksgiving. Awor, pa bo mira, e Black Friday un ta kos di Kòrsou e ta hasi. Si no nan yam'é djabièrnè pretu. Òf no? Pero e ta di Merka. Black Friday. Wen ta gusta no cumpramentico barata. Ay mi cuminsa awor yama e Black Week. Cuminsa fi un siman prome tin lugar ta Black Month un luna prome tin cos barata. Awor bo ta henta straño dicon nan ta copia e Black Friday pero no e Thanksgiving? Sa na Merca, Thanksgiving, tur hende ta na cas, dia pa bo come cu bo famia, yama danki. Awor nos a copia esun cu nos ta bay gasta cen, por esun di yama danki si ketu. Algun bia tin cierto radionan tin un bon programa atardi. Hopi tine e yama of nan ta yam'é Rosea di Pueblo, Paf di Pueblo, Pueblo ta papia. Nan a bin ku un programa kompletamente kontrali. Yama gradisí. Ken ki tene dje programa ei? E programa bai un par di tempu, pero el a kaba na nada. Pasobra dikon? Hende ta preferá yama, reklamá, kritiká ku yama yama bisa danki. Un tin sèn den yama bisa danki. E yama kritiká si ta hala hopi hende. Yama bisa ki malu tin. Ken ta kòrda dikon e israelitanan a keda pafó di e Tera Primintí? Aki ki nan a hasi? Mi tin un lista aki di dieskuater bia ku e israelitanan a reklamá. Mi por pasa den tur, pero si mi por kohe mi por bisa bo. Nan a kuminsá reklamá fior nan a topa Moises. Ken bo ta kere bo ta? Ora Moises a bai papia ku Fárao, ku Fárao a rabia un tiki, Paki ba bai papia ku Fárao? Ora nan a saka, ora ku nan a saka israelitanan pafó, ba saka nos, nan ke mata nos, mihó ba laga nos keda ei aden. Ora nan a pasa dor dje laman kòrá, nos tin set. Ora nan haña awa, e awa ta smak malu. Nos tin hamber. Dios a duna nan maná, maná ta smak malu, nos ke karni. Ora nan a topa e tera, no, non ke drenta ei den, tin muchu gigante. Nos ta kansá di Moisés, ata nan ke piedra Moisés. Ta tin dje bianan ei ku Dios no ta gusta. Dios a skohe Moises, awor nan ke reklam'é. Dos aña promé ku mi a bira ansiano, mi ta kòrda tabata tin un un predikashi, mi a skucha na radio. Nan a papia di Moises i e israelitanan, anto kaminda nan ta reklamá, anto e ta bisa ku nos komo kristian no mester reklamá. Anto shonnan, ami tabata un gran reklamadó, ku strea, ku strepi, diploma, sertifikado, gran reklamadó. Si tin un kon malu, mami ri. Anto ora mi a skucha e mensahe aki, mi a skucha un mensahe. Pa mi di bon e mesun mensahe a wòrdu prediká e di dos dia. So mi ta skucha radio New Song tur mainta e men mensahe di dos dia. Ok. Di tres dia parti dos. Ok. E djarason nos mester a bin misa pa un les di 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 lidernan. Nan a pasa e pastor di un dje pastornan djafó ta predikando dje mesun kos. Anto mi di, No, Señor, ta komi mi bo ta papia, bo ta bisando mi stòp di reklamá. Shete dia largu, unda ku m'a bira, mensahe a bini, Stòp di reklamá. Anto mi komprendé ku Dios ta papia ku nos mes, ku mi mes. Pasobra reklamando, lo mi pasa menko ku e israelitanan. Bin misa, bo sa kita duru. Bin misa aña den aña afó, anto keda fo'i shelu? Paso mi ta bisa ta reklamá. Ta p'esei Señor ta pidi di nos kada unu pa nos por tin un kurason di gradisimentu. Dikon nos ta gradisí Dios? Pensa un ratu. Dikon abo lo gradisí Dios? Nos Salbador, nos Redentor, nos Kreador, Esun ku a salba bo, Esun ku a sana bo di un malesa. Nos Tata ku ta den shelu. Riba su mes, pasobra e ta Dios ya kaba nos tin ku gradisié. Manera Salmonan diesocho, Salmonan 118, komo lesa awor di versíkulo 29, Duna gradisimentu na Señor, pasobra e ta bon, pasobra su miserikòrdia ta pa semper. Bo ta kòrda e bianan ku bai echa un baina? Pero tòg pa e amor ku Dios tin el a pordoná ami i abo. Tin di nos sa bon bon ku eigenlik nos no mester ta kinan mes. Pero Dios pa su amor a duna nos un chèns mas. Anto nos tin ku gradisié. Salmonan shete versíkulo diesshete, Lo mi alabá Señor segun su hustisia, i lo mi kanta alabansa na e nòmber di Señor Altísimo. Ora nos ta kanta alabá Dios tin biano, tin sierto kantikanan ta tòch bo. Bo ta mira sierto hendenan ta hinsa man gradisí Dios pasobra nan sa bon bon ku danki na Dios su miserikòrdia nan por tei akinan na iglesia. Un Krónikanan 29 diesun. Un Krónikanan 29 diesun. Di bo, o Señor, ta e grandesa, e poder, e gloria, e viktoria i e mahestat. Di bèrdat, tur loke ta den shelu i riba tera, e dominio ta di bo, o Señor, i abo ta halsa bo mes komo kabes riba tur kos. Nos mester ta gradisido na Dios. Pasobra e ta bon. Nos situashon ku nos ta pasa den no ta dikta kon bon Dios ta. Osea tin bia bo ta pasando den un prueba no, pero abo ta mira e prueba, pero bo tin ku keda kòrda ku Dios tin e poder pa saká bo afó. Anto tin bia bo tin ku yama danki pa e prueba. Pasobra e prueba bin ta nifiká ku e ta hasiendo bo mas fuerte. Si mi kuminsá konta bo kuantu bia mi por gradisí Dios pa loke el a hasi, mi no ta haña chèns di duna bosan chèns tambe di gradisí Dios. Pero si mi por kòrda te ku lastu ei, mester a hinsa mi kara bisa Dios, M'a pega ku trabou aki. E kos ta bira dimas trabou. Mester regel kos di misa, regel kos di padvinder, regel kos di master guide. Trahadó ta yama bo meinta bisa bo bin por bin, bo tin ku regel p'e otro si bai traha. Ma yama Señor bisa Señor wak mi ta gradisí bo si p'e trabounan si pero bo tin ku yuda mi aki un ratu. I pa su misericordia el a saca mi afó. Den amor Dios a scohe cada un di nos prome cu nos a nance, destina nos pa su proposito. P'esei nos mester ta gradisido pa su presensia, gradisido pa e promesa ku el a hasi na nos kada unu ku e ta bisa ku e lo no bandoná nos. Kuantu bia Dios a hasi algu bon pa bo? Bo sa hopi be ora bo ta den un situashon Ora ku hende en general nan ta keda kòrda riba tur e kos, bo por hasi shen kos bon pa un hende. E momento ku bo faya, nan marka bo nòmber. Hopi bia nos tin ku keda kòrda kuantu be Dios a hasi bon pa nos. Ora bo ta pasando den un difikultat, kuantu be Dios a hasi bon pa bo. Ai mi ke 32 aña ku mi tin aki m'a pasa den ku bo stan ku ta un tia mas grandi ku mi a pasa den mako ainda, òf no? Pero nos tur te kinan. Gradesido na Dios. Ta agradecido na Dios tambe no pasobra ken Dios ta, no solamente pa locual cu El a haci, pero tambe pa otronan. Dios no pone nos e hundi ki nos so. Pa el a pone otronan huntu ku nos. Pero e hasié por nada tampoko. Bo por keda kas adorá Dios, pero ki dushi ta ora bo ta huntu ku bo rumannan. Ora bo bin misa, bo ta haña fortalesimentu serka otronan. Hopi bia mi ta keda kòrda riba e testimonio ku ruman Ingrid a a papia di dje. Ora ku en ta tin sèn, el a bai tienda sin sèn para den rei pa paga sin sèn, anto un ruman a paga p'e. Ruman no, un deskonosí a paga p'e. Wak di mi ora bo yabi den prueba no bo ta kòrda e testimonionan ku rumannan a konta ku ta duna abo forsa. Meskos ku mi ta kòrda ku otro ruman a konta ku mi testimonio a duna e forsa, ami tambe ta kòrda ku otro ruman su testimonio tambe a duna ami forsa. Ta danki n'e rumannan. Awor no esei so, tin bia Dios ta pone un hende den bo kaminda no. pa bendishoná bo. No ta tur biaha hende ta ei pa keda tampoko. Tin manera tin ku Dios pasa, duna bo bendishon i sigui bai. Tin hende ta ei den nos bida pa duna bo un nkurashamentu. Algun añanan anterior, sinku, seis añanan ongeveer, mi ta kòrda mas ser konosí ku un hende ku un hóben. Un ai mas chiki ku mi. Anto e hóben aki tabata spiritualmente, kon mi por deskribí? Haltu, bon pará, stabil. Ora mi a papia kuné, mi di, No wanta, Tion. Ta asina ki bo mester ta. Awe e hóben ta e mas di mi bida, sí, pero e momento ku el a pasa ei, El hasi un efekto na mi. Tin bia bo ta ser konosí ku hendenan ku ta duna bo un push. Tin bia bo ta ser konosí ku hendenan ku ta duna bo un kurashamentu. Tin bia bo tin mester un sosten. Anto nos mester gradisí kada un di nan. Mi tin un primu, tur ora ku nos papia wak mi ta kita ku e hari so e ta papia. Sa kita dushi bo tin un manera un dia kuminsá un tiki skruf asina aki, anto den grupo e bira manda un koe hari. Ai, bo dia drecha. Dis un humor. Kaneka kara será asina aki la papia ku e hari. Tushon. Anto tin bia Dios ta pone hendenan den nos bida pa hasi nos, pa duna bo enkurashamentu. Alegrá bo bida un tiki. Duna bo un lès. Kòrda mi a duna mi tata un konseho un bia pero di mes mi tata mas grandi ku mi dus koko mi a papia ei mi no sey masha fitera. Pero el a topa un otro hende ku a bis'é men koko mi a bis'é. El a binse ku mi hòmber tu yòmber aki bo sa kiko e manera ke a bisa mi? Mira un deskonosí Dios a hinka den su bida pa bis'é un kos ku mi mi a bis'é kaba. Ta p'esei nos mester gradisido. Anto, apòstel Pablo tabata un ehèmpel den esaki. Si nos kohe Tesalonisensenan unu versíkulo tres, Tesalonisensenan unu versíkulo tres, Nos mester gradisí Dios semper pa boso, rumannan, manera ta pas pa nos hasi, pasobra boso fe a krese hopi i e amor di kada un di boso pa otro ta bira mas i mas grandi. E otro un banda, Efesionan unu versíkulo dieseis, No stòp di duna gradisimentu pa boso, kòrdando boso den mi orashonnan. Ta kòrda nèt ora ku mi a kaba di bira ansiano, no promé ansiano, ansiano. Un siman asina, ruman Sharela m'a bira mehinta trempan. App ta drenta. Ruman mi no gusta app drenta mehinta trempan, paso mi ta stop di focus riba cosa cu mi tin cu mi sali bay wak app. Pero m'a bira wak e app. Ruman Sharela a manda un oracion pa mi. Bo sa ki tabata bon? Ora bo ruman ta hasi orashon pa bo, asin bo pidi, un orashon a yega. Anto tin bia ta net den un mester. Mi a konta ku un bia mi tabata patras, mi ta tin mester. Pastor a yega na mi un brasa, e kuya pa bon. Nami un brasa gewoon. Stima bo mi amigo. Un ruman ku ta yega net den un mester. Bo ruman ku ta hasi orashon pa bo. Kuantu bia. Tin bia bon sa mes. Pero e ruman si e ta hasi orashon pa bo. Ta p'esei nos mester ta gradisido tambe. Na kada ruman ku tin akinan. Awor mi preguntanan ta ta na abo. Bo tin un motibu pa agradesí Dios awenochi? Ken ke gradisí Dios awe nochi pa algu ku e por a hasi? No tur man pareu. Sí, ruman. Amen. Ta kòrda un bia mi tabata drumí. So hopi bianan ta konta e tipo di testimonionan aki. Anto tin bia bo ta tuma e pa alto. So bisa ai, nos tin rosea tur ora. Riba un anochi, bani shetor di anochi na riba mi kama, m'a sinti mi kurason a skip dos bit. Ta hari, ruman, e koka den den mente ta, Tion, aki a bai so si bo kurason para un tima. I m'a resa. Awel ruman, mi tambe ta gradisí Dios mesun kos ku bo. Danki pa rosea di bida. Ke mas tin mas testimonio? E man ayanan promé, despues, sí? Ta gradisí Dios pa e sabiduria ku e ta duna mi tur dia den mi trabou i kon mi ta mir'é atraves di e klientenan ku ta gradisí mi pa e bon servisio. Tur dia lo mi yega, Señor, sabiduria i komprendimentu pa e trabou aki pasobra e kosnan tur dia ta diferente. Danki, Señor. Amén, amén. Sí? Sí, mi ama Dios danki pasobra ora mi tabata ora mi tabata aya for den mundu i for mi no tabata komprondé dikon mi tabata diferente, a sufri hopi, so nunka mi no a pas, mi no por a drenta, anto mi por a mira awe na unda mi ta pas, mi ama Dios danki pa yega kas. Amen, amen, amen. Tin mas persona ku ke gradisi Dios? Sí? Ami ke Gradisí Dios pa mi famia. Mi mama dos na un mi tin un sobrino di ta malu. Anto e ta difícil, si todo a bini manera e mi ke ku tabata mal, pero mi ke gradisí Dios pa loke el a hasi kaba anto pa loke e ta bai sigui hasi pa mi. Amen, amen ruman ke ta gradisí Dios pa su famia i loke pa Dios a hasi p'e. Sí ruman. Amen nos Dios ta bon nos Dios ta Dios di salbashon ke mas si. Ami ta kere Dios pa yuda a yuda mi ku ya un problema na mi mente kada tin dos aña pero mi ta manda Dios hopi danki pasobra mi tin pas mental. Amen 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 Dios ta esun ku ta duna nos pas tin mas si Michela. Ami tambe ta gradisi Dios na prome lugar pa bida kon Dios ta cuida pa mi y tambe mi ke gradisi Dios kon Dios ta yuda mi pa mi por resa pa otronan y canta pa otronan. Ta un cos cu mi ta gusta masha masha hopi mes pero Dios ta yuda mi pa mi por hacié anto ora mi hacié mi ta mira cu di berdad e hendenan ta aprecia esaki. Amen amen si Delga. Yama un bon nochi ta tur mi rumannan. Ku Dios bendishona nan ku e nan su sangre presioso. I mi ke gradisí Dios, no pa mi so sino pa nos tur, ku tur dia ta lanta nos mente fe soño. Apesar di tur loke nan ku nos ta pasa den dia, pasobra e dianan aki mi mes sinti mi kua masha bon, pero mi ta keda gradisí Dios ketu pasobra e ta lanta mi meinta sí. Mi ke ama Dios danki, sí. Amen amen si ta hermana Berkeley. Tin mas persona ku ke gradisí? Sí. I tambe mi ke gradisí Dios kon e ta kuida mi, e ta yuda mi. Pasobra no ta fásil pa mi por traha e trabou misionero komo lider, traha mi trabou mes, tambe ku mi kas. Gewoon mi tabata sinti mi ku hopi kos ta puntra Señor kon mi ta hasi logra. Ora ta bai laga mi, mi no ta logrando. Anto si mama pasá a pidi nan cama di oracion reza pa mi, pasobra mi ta sinti cu e oranan ta suficiente pa mi por logra haci na loke nan mi tin cu haci durante e dia. Asina nan a reza pa mi, anto tuma di ser mes dia anto Dina ta bisa bo, apesar cu bida ta druk bo no ta logra, Dios ta cu bo pa compaña bo y pa duna bo e pas cu bo tin mester. So mi ta sinti mi mes cansa, cansa. Kon kansa? Anto keda konfia ku Dios ta ku bo i Dios lo duna bo pas. Ègt, mi a kuminsá sinti desde di e dia ei un tiki pas apesar di e drukte. Mi gradisí Dios pa esei, pa e por keda usa mi ku mi por hasi mi loke mi tin ku hasi pa mi mes, mi trabou i tambe pa e trabou di Señor. Amen, amen, amen. Tremendo. Mira ki orashon ta hasi. Tin mas persona ku gradisí Dios? Sí. Ami ta gradisí Señor pa bida. Djaluna awor aki, djaluna awor ta di dos aña ku mi a bira malu, hopi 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 malu. Pero niun hende no tabata sa ke a pasa mi. Ami si sa ku mi tabata seka di mundu. Ami ku mi no ta kere mi na mi kas seka di mundu. Asina ki ta. Mi no por a kome, mi mester a kome kon frutas, mi no por kana. No por bai den sol, mi ta bira malu, lokal ku mi kome, mi ta sinti malu, nada, nada, nada. Anto awor aki ta kasi dos aña, anto mi ta sinti ku mi kier sa, mi no ta bon bon, pero mi ta mas mihó ora ku promé ku mi a bira malu dos aña pasá. Anto mi ta gradisí Señor. Amen, amen. Gradisí Dios pa forsa i salú. Tin mas persona ku ke gradisí Dios? No? Ok, si no tin mas persona ku ke gradisí Dios, esaki e sobra nan tambe ta gradisí Dios si. Si bo ke lanta bisa, pero kon ku bai bin bo ta gradisí Dios? So tin bia, tin bia tin sierto testimonionan ku bo por konta. Pero Dios si bo sa bon bon ke kos ei ta Dios a hasié pa bo. Tin un testimonio mas. Ayer anochi mi tabata na kas di mi mama, anto mi bai paden, mi a keda riba balkon pafó papia huntu ku mi rumannan. Nos a keda papia, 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 ora a bai mi di un a sigui, no, awor si mi ta bai kas. Nèt ora mi di ku mi ta bai kas, un chumé a yama mi. E di ku mi, Angie, bo san ta na, bo ta na misa djasabra ho? Mi di ku ne, si. Mi di ku ne, dikon? E di ku mi, pasobra djasabra awor nos ta dies bishita huntu ku bosan. Anto mami komprendé ta personanan ku Rusela, Rusela no, Sharela ta studia kuné. Dies bishita. Di medio sea di nan so. Korekto. Un bendishon. Ta un bendishon bèrdat, bèrdat. Ta tin mas? Prome ku mi sera? Ami ke sera asin'aki. Ami ta gradisido na e iglesia aki kompleto. Ora ku mi a bira prome ansiano, Bo ta drenta ku un tiki ora mi ta hoben, anto bo ta pensa ku bo mester por e. No tin energia. Pero bo, mi ta huntu ku un par di ansiano, nan ta tiki mas grandi ku mi, pero ami tin mas pit ku nan. Pero e trabou ta eksigí hopi. Anto mi ta gradisí na kada. Kuminsando den e ansianonan ku Ta duna mi un palabra di kurashamentu, konseho i tambe ta yuda den e parti di e trabou. Mi ta gradesido na kada un dje lidernan tambe den iglesia aki ku no a tuma e trabou anto lag'é para pero a konfia den Dios ku por guia nan hasiendo e tarea tambe. I tambe mi ta gradesido na kada un persona, kada un ruman, ku apesar ku no ta lider, sí ta trahando, sea den e departamento òf den sèl, pero ta moviendo. I mi ta gradesí na kada unu ku ta tin pasenshi tambe ku ami. Awor nos ta bai awoki na un alabansa, pero despues di alabansa, despues ku nos kaba e orashon, nos a pidi esun ku por, por bini ku un regalito, un, un regalito, un apresio na un ruman. Si bo ta algu pa nos pastor a kuminsá kuné aña pasá anto el a pidi pa nos hasi e aña aki tambe. Esun ku por. Bo ta duna un ruman ku bo sa ku e ruman aki el a hasi algu pa bo. Bo ta gradisido na dje. Por ehèmpel si mi por bisa mi ta hopi gradisido na ruman Esther Jacobs. E ruman aki. Ta kòrda tur bia riba nos grandinan. Tin bia nos ta lubidá nan, pero no e grandinan ku ta na kas ku no por bini, e tin un lista di tur. Mi ta gradesido tambe n'e rumannan ku tin un outo ku ta kore pasa buska e rumannan ku no por yega aki. Sabat ei mi ta tin e privilegio di a tuma nos ruman Angelo su kareda over. Mi ta bisa, Hombo, Angelo ta sali mehinta bai buska un rei biba na akinan, bolbe bai buska otro bo biba akinan, anto e ta akinan prome ku mi tambe. Apesar ku habrimento di iglesia tin bia no ta su tarea, e ta bin habri iglesia. Ruman, wak ami por paga bo. Pero Angelo, Dios benshoná bo. Brother, ami ke gradisí hermana Aura. El a bisa mi ku tur djarason e ta hasi orashon pa mi. Anto mi tin ku bisa ku hopi di mi rumannan tambe ta riba su lista, anto e tin pa tur hende e tin un dia. Anto ami ta riba djarason. Mi ta gradisí Dios ku Dios a inspir'é di hasi tur djarason orashon pa mi. Esei ta un kos hopi dushi pa sa. Sigur ku hende ta hasiendo orashon pa mi. Dios ta bon. Amen, amen, amen. Tremendo. Ok, awor si nos ta bai ora p'e kantika, anto manera bo a bisa despues ku nos kaba hasi orashon, nos por pasa seka ruman yam'é danki. Maske bo no tin nada pa dun'é no, bis'é danki pa kiko ta ku el a hasi pa bo. Mi rumannan, mi ke invita kada un ku nos por a lanta para. Nos ta ban yama danki na Señor awenochi pa tur kos ku El a hasi pa nos. Mi sabi ku kada un di nos ke gradisí Dios pa kosnan ku El a hasi pa nos. Anto, nos ta ban gradisé pa tur, pero tur kos. P'esei, ku un kurason yen di gratitut, nos ta bini dilanti di Señor. Pa yam'é danki, masha masha danki pa tur lokual el hasi pa nos, i nos a dun'el e alabansa i adorashon. Nos tur kantando. Ku un kurason yen di gratitut. Nos ta bin dilanti bo. Nos ta bin dilanti bo. Pa yama bo danki. Pa yama bo masha danki pa tur lokual ku bo hasi pa nos. Duna bo alabansia, adorashon. Un bia mas, ku un kurason, ku un kurason yen di gratitut. O si nos ta bin dilanti bo, nos ta bin dilanti bo. Pa yama bo danki. Pa yama bo masha danki pa tur lokual ku bo hasi pa nos. Duna bo alabansia, adorashon. Nos ta bai yama Señor danki awe nochi. Danki, Señor. O si nos ta yam'El e danki. Danki, Señor. Oh sí, danki, Señor. Danki, Señor, pa tur kos ku bo a hasi pa nos un bia mas. Danki, Señor. Danki, Señor, oh sí, danki Señor, danki Señor, danki Señor, danki Señor pa tur kos ku bo a hasi pa nos. Nos ta beba mas ku un kurason. Un kurason yen di gratitut. O si nos ta bini, nos ta bin dilanti bo pa yama bo danki, pa yama bo masha danki pa tur lokual ku bo hasi pa nos. Duna bo alabansia, adora. Humano nos ta baña ma Señor danki e nochi danki Señor danki Señor oh si danki Señor danki Señor danki Señor danki Señor pa tur kos ku bo a hasi pa nos. Ultimo bia nos ta bai yama danki Señor danki Señor. Danki, Señor. Oh, sí, nos ta yama danki, Señor. Danki, Señor, pa tur kos ku bo a hasi pa nos. Ku bo a hasi pa nos. Ku bo a hasi pa nos ultimo bia. Ku bo a hasi pa nos. Amen. Nos Tata ku ta na shelu, bo nomber sea santifikado pa semper, o Señor. Bo ta grandi, o Señor. Bo ta poderoso. O Señor, nos ta gradisí Bo, na promé lugá pa e chèns ku nos tin di adorá Bo, Señor. Nos ta gradisí Bo ku nos ainda tin libertat ku nos por bini na Bo kas i alabá Bo, o Señor. Nos ta gradisí Bo tambe pa bida. Nos ta gradisí Bo pa e chèns ku nos tin ku por ta riba Kòrsou, o Señor. Ku por tin libertat di hopi kos kontrali di otronan, o Señor. Nos ta gradisí Bo tambe pa salú. Nos ta gradisí Bo pa kuminda, gradisí Bo pa di bebe, gradisí Bo pa e paña ku nos tin pa buta na nos kurpa. Nos ta gradisí Bo pa e trabou ku nos tin, o Señor, pa e entrada ku nos tin. O Señor, esakinan ta Abo so por hasi na nos, pa nos kada unu. Tambe apesar di tur kos, nos ta gradisí Bo pa kada un. difikultat ku nos ta pasa den dje, kada un prueba ku nos ta pasa den dje, nos tin e siguransa ku e prueba ku nos ta pasando den dje akí, Señor, ta pa duna nos un lès, ta pa hasi nos fuerte. P'esei manera Bo Palabra ta bisa, nos ta gradisí Bo p'e, pero nos tin e siguransa, Señor, ku Abo lo pasa den esaki huntu ku nos. Esakinan ta nos orashon, Señor, Señor. Nos ta pidi ku pordon nos pikanan den dushi nòmber di Kristu Hesus. Amen.